Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дукха ца дуьйцуш цхьа доцца дийца хьожуш шуна со. ХӀара масала хьан телефон ю. ГӀозале лелахь. ХӀара ца хилча ца мега-кх вай массо а, массеран лазар ду-кх хӀара. ХӀокху чохь дукха хан хӀокху чохь дӀайоьду вай. ХӀара хьан телефон ю, мичахь ю хьан WhatsApp? ХӀара хьан WhatsApp ю. ХӀара хьан эций, хӀокху дӀахӀоттае хьайн WhatsApp. Хьайн Instagram елахь, Контакт елахь, любой хӀума башхалла яц хьуна. Дукха лелош ерг эцу дӀахӀоттор вай. Юха цул тӀаьхьа Play Market чу олий. Иштта Къуръан на чеченском яздичи, иза Къуръан дӀахӀутту хьуна, иза хьайн скачать дой. Иза а хуьлу чохь тӀаккха, иштта Къуръан яздичи, хӀара Къуръан а дӀахӀутту хьуна, иза хьайн скачать де, хӀара а дика Къуръан ду, хӀара Ӏарбо маттахь ду хӀара иштта. Хьуна чохь дӀа а доьшу цо, масала. بسم الله الرحمن. ТӀаккха иштта хьайн тӀе латточуьра, масала, хӀокху чуьра скачать переводчик, скачать ело хьоьга хьайн оьрсийн маттахь хуьлу переводчик. Муха делахь а, иза а дика Къуръан ду. ТӀаккха хӀинца вайна гайта лууш дерг хӀун ду? ХӀара WhatsApp эцна дӀахӀоттийра вай. ХӀинца скачать дина Къуръан мичахь ду? Вот хӀара Къуръан нохчийн маттахь дерг хьаоьций эцу WhatsApp йолчу дӀахӀоттадо. Уьш и цига чохь ду. Важа Къуръан а хьаоьций хьайн, иза цига чу дӀахӀоттадо, масала. И кхоъ цига чохь ду. Масала, дукха лелош йолу Facebook, Одноклассники, любой башхалла яц, дукха использовать еш ерг дӀахӀоттайо ахь цига чохь, хьала шайга дӀахӀоттайо. Цул тӀаьхьа оцу чу цхьа СМС йогӀу хьуна. Оцу чу хьуна СМС яьчи, один, два, три дӀахуьтту-кх хьуна уьш. Хьайна лаахь цхьа барам хотту бокъахь. Масала, и СМС ас хьайоьллур ма яц, оцу WhatsApp чуьра, хӀокху Къуръан чуьра цхьа пхи аят дешалц, я 10 аят дешалц хьайна лууш барам хотту бокъахь. ТӀаккха хьуна и моссаза йогӀу а, хьайна луучул барам хотту бо я, хьайна и моссаза йогӀу а, и хьайостур ма яц, масала, оцу чуьра, Къуръан чуьра аса аят дешалц. Масала, цхьа страница йоьшийла ахь, я хьайна луучул билгалдаьккхина аяташ доьшийла. Масала, аса пхи аят доьшур ду-кх, WhatsApp хӀума хьайостур яц, аса пхи аят ца доьшу Къуръан чуьра аьлла. Аса цхьа страница йоьшур ю, масала. Суна СМС йогӀу, аса шу олий Ӏарбо маттахь дерг дӀадоьшу аса сайна лаахь. Я цхьаволчо суна деша ца хаьа аьлла тарлуш ма дуй, Ӏарбо маттахь суна деша ма ца хаьа аьлла. Цундела хӀокху нохчийн маттахь ду-кх хьуна, нохчийн маттахь деша йиш ю-кх. Хьайн чу олий Къуръан доьшур ду ахь. Масала, WhatsApp чу цхьаъ еана хьуна, я Instagram чу еана хьуна цхьаъ, цига чуьра хӀума а ца йоьшуш, цкъа дуьххьара хӀокху чу аьлла, цхьа пхи аят лаххара доьшур ду ахь, я 10 аят доьшур ду ахь. Цо хӀун боху а хьаьжжа, АллахӀа хьайга хӀун боху а хьаьжжа, цунах кхета а хьаьжжа, хьо ца кхетарг хатта а хаьттина, тӀаккха кхидӀа, хьайна лаахь кхидӀа а дӀадоьшур ахь, хьайна деша лаахь. Цул тӀаьхьа хьайна луучуьнгахь саца а сеца, цул тӀаьхьа хьайосту-кх ахь WhatsApp елахь, любой хӀума. Иштта хӀара дагадоуьйтур дара аса аьлла, кхунах чӀогӀа пайда балар иза сатосу ас, валлахӀи, чӀогӀа ас Къуръанах, тӀаккха кхидолу любой иштта цхьа деш долу хьехамаш а, цунах чӀогӀа дӀахьийзо вай хӀокху хӀумаш. ХӀара WhatsApp хуьлийла, Telegram хуьлийла иза, я Контакт хуьлийла, Instagram хуьлийла, цунах чӀогӀа дӀадерзина адам Къуръанах. АллахӀа хӀокху Къуръан чохь, сура Зарият чохь, 51-й сура ду, сура Зарият чохь АллахӀа вай хӀунда кхоьллина дуьйцу-кх вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Аьлла аят ду-кх, ас ца кхоьллина жинаш, адамаш сайн Ӏибадат дан бен боху. АллахӀа шен Ӏибадат дан бен кхоьллина дац вай. ТӀаккха цул хьалхара аятехь муха лаьцна ду, 55-й аятехь, хьехам бе, хьехамо пайда бо муъмин нахана аьлла. ХӀокхунах хӀинца пайда балар иза сатош, иншааллахӀ, хӀокху аятана тӀе а доьгӀна, 55-й долу аятана тӀе а доьгӀна, 55-гӀа долу аят. Иштта вай хӀунда кхоьллина иза а билгал а деш сразу. ХӀара видео ю, Дала мукъ лахь, кхунах суна а, шуна а пайда балар сатуьйсу ас. والحمد لله رب العالمين.